Alors ça, c'est la deuxième vidéo que je vous ai promis de faire sur la comptabilisation des emprunts obligataires. Donc, je vais travailler toujours sur le même exemple que je vous ai présenté au niveau de la première vidéo. Donc, l'entreprise, elle a émis l'emprunt obligataire le 1er avril de l'année N. Je vous rappelle que le nombre d'obligations qui ont été émises, c'était 10 000. Et la valeur d'émission est 9,5, la valeur nominale 10 et la valeur de remboursement 11, le taux d'intérêt 8%. Et on vous dit aussi que la banque va prélever 0,5 dinars par obligation de commission bancaire, sachant que les commissions bancaires sont toujours soumises à la TVA. Donc, هذا هو l'exemple اللي باش نخدم عليه. Donc, باش تتذكروا les données. Alors, je vais passer maintenant directement à la comptabilisation. Donc la dernière fois, شفنا كيفاش نعملوا les tableaux d'amortissement dans le cas de l'amortissement constant, dans le cas de l'amortissement par annuité constante et dans le cas de l'amortissement in fine, ça veut dire à la fin de la période, on va rembourser toutes les obligations en même temps. D'accord? Ben, alors, on va passer maintenant à la comptabilisation. Donc, je vous dis d'abord que la comptabilisation, elle va se faire sur 4 étapes. Alors, l'étape 1, c'est la souscription, et je vais vous expliquer, je m'en à la souscription, la libération, l'inventaire et au moment du remboursement. Alors, je vais commencer par la première étape qui dit que au moment de la souscription, donc les obligataires, ça veut dire les prêteurs, ils vont émettre leur vœu de souscrire dans l'emprunt obligataire. Ça veut dire ils vont juste s'inscrire dans la liste des obligataires et ils ne vont rien payer au départ, ils vont juste s'inscrire dans l'emprunt obligataire émis par l'entreprise. Ben, donc, au moment de la soumission des souscriptions تاعهم, l'entreprise, احنا نذكروا ديما نقول لكم راهي la comptabilité, c'est une comptabilité d'engagement. Ça veut dire que même s'il n'y a pas de flux financier, mais il suffit qu'il y ait des pièces justificatives qui justifient que les obligataires ont déjà souscrit dans l'emprunt, alors il faut enregistrer l'opération. Ben, alors, comment on va l'enregistrer, cette souscription? Tout d'abord, le premier compte qu'on va utiliser pour l'entreprise émettrice, c'est le compte de dette qui s'intitule emprunt obligataire et dont le numéro de compte c'est 161. Ben, alors, le compte EVA, allez chatiner fait le crédit parce que c'est un compte de dette. Donc, puisque c'est un compte de dette, je vous rappelle, elle est au niveau du bilan. Les dettes se trouvent dans le passif et les passifs le col augmentent par le crédit. Donc, c'est une nouvelle dette qui doit être remboursée par l'entreprise. Et donc, cette dette, elle sera enregistrée au crédit du journal, d'accord? Et le montant qu'on va souscrire, c'est le montant que l'entreprise doit rembourser à l'échéance. Alors, puisque je vous ai rappelé dans l'exercice que le nombre des obligations était 10 000, alors on va multiplier les 10 000 obligations par la valeur de remboursement اللي هي 11 dinars في l'exercice interne. Donc ديما كي نقيدوا le montant de la dette معناتها احنا on est tenu de rembourser quoi à la fin de la période? C'est le montant de remboursement. Donc le montant avec 10 000 fois 11, ça va nous donner 110 000. Ben, maintenant, en contrepartie, cet emprunt, est-ce qu'on a reçu déjà l'argent? Non, pas encore. Il y a juste des souscriptions et il y a juste كيفاش نقولوا احنا معناتها c'est des promesses. C'est des promesses de donner l'argent à l'entreprise, de lui prêter cet argent par les obligataires. C'est pour ça que la contrepartie de cette dette, ça va être une créance. Yani, les obligataires اللي قيدوا اساميهم et ils se sont souscrits à cet emprunt obligataire, ahna pour le moment pour l'entreprise, il s'agit d'une créance. Donc ahna نسالوهم le montant qu'ils ont promis de donner à l'entreprise. Ben, combien maintenant les obligataires vont payer contre les obligations? Ils vont payer non pas la valeur nominale, mais ils vont payer la valeur d'émission. Et on a dit que la valeur d'émission est à 9,5, yani أقل من la valeur nominale. Donc, ils sont tenus de payer 10 000 fois 9,5 et ça va donner donc la valeur de 95 000.
Alors, la différence maintenant entre le montant réel de la dette et le montant qui sera payé par les obligataires, معناتها الفرق ما بين 11 dinars et 9,5 اللي هي la valeur d'une obligation, هذيك ça va nous donner la double prime dont on a parlé dans la vidéo précédente. Donc, il y a la prime d'émission et il y a la prime de remboursement. Pour calculer cette prime, on a deux méthodes. Soit on va faire le total des deux primes, ou il suffit de faire la différence mais la valeur de remboursement et la valeur d'émission. Ça veut dire 11 moins 9,5 et on va multiplier par 10 000 et le montant va revenir à 15 000 dinars. Donc comme ça, on aura l'égalité entre débit et crédit. Alors les frais maintenant d'émission et de remboursement ديما هما pour l'entreprise راهو ça constitue une charge معناتها بالنسبة ليهم الفرق ما بين les 11 dinars et les 9,5 راهم هذوكم ils seront معناتها pris en charge par l'entreprise, c'est une charge. Alors cette charge هذيا généralement les entreprises باش يحطوها في l'actif fictif les autres actifs non courants, ça veut dire في l'actif du bilan, mais ce sont des charges qui seront reportées sur plusieurs exercices et on va voir après comment on va faire la résorption de ces charges à répartir. Alors le compte qu'on va utiliser c'est le compte 273 كنت تذكروا هما في l'autre actif non courant. عندنا 271 frais préliminaires, 272 les charges à répartir, ou 273 ce sont les frais d'émission et les primes de remboursement des emprunts. Donc c'est une charge, mais باش نحسبوها قولش عليها une immobilisation qu'on va amortir ou la résorber sur plusieurs exercices. Très bien. Alors avec la souscription, donc l'entreprise jusqu'à maintenant, elle n'a rien reçu. Il n'y a pas de flux financier. Alors maintenant, la seconde étape, ça va être l'étape de la libération. Quand libération, ça veut dire les prêteurs vont effectivement donner le montant de l'emprunt à l'entreprise. Alors puisqu'il va y avoir par l'entreprise un encaissement du montant de l'emprunt, donc c'est pour ça qu'on va débiter le compte banque. Alors, le compte des obligataires qu'on a débité au moment de la souscription, ça veut dire qu'on avait une créance avec les obligataires. Maintenant, la créance, elle va être soldée. Ça veut dire que le compte obligataire qui se trouvait ici, on va maintenant le solder. Voilà. Donc, on va le solder pour annuler la créance. Et la contrepartie de ce solde, c'est le fait de recevoir l'argent dans la banque de l'entreprise. Alors, le montant de la créance. Tout à l'heure, on avait dit que les obligataires sont tenus de payer 9,5 fois 10 000 dinars. Ça veut dire 95 000. Bon, 95 000. Voilà. Donc, attendez un peu. Donc, 95 000, c'est le montant de la créance due aux obligataires. Par contre, puisque la banque, elle va rendre le service et elle va elle-même, donc, comment dirais-je, elle va elle-même, en fait, l'opération de libération de l'emprunt obligataire, donc elle va prélever sur l'entreprise la commission bancaire. Et tout à l'heure, je vous ai montré que dans l'exercice, la commission de la banque, elle s'élève à 0,15 dinars par obligation. Donc, on va multiplier par 10 000 le nombre des obligations et on va trouver 1500. La TVA, c'est une TVA sur les commissions. Donc, sur les 1500, on va appliquer les 19% de TVA et on va trouver le montant de la TVA, 285 dinars. Donc, la banque, elle va prélever 1785 en tout. Alors, combien maintenant l'entreprise, elle va recevoir dans son compte bancaire? Elle va recevoir les 95 000 payés par les obligataires, diminués des 1500 et des 285, donc elle va recevoir dans le compte 93 215. Alors maintenant, cette commission qui est payée à la banque parce qu'elle va prendre en charge l'opération de libération de l'emprunt obligataire. Donc la commission bancaire, il y a deux cas. Donc on peut l'enregistrer dans le compte 627, c'est le compte service bancaire et assimilé, puisque c'est un service qui est rendu par la banque. Alors, dans ce cas, on va supposer que la charge, elle sera imputée à un seul exercice, c'est l'exercice où il y a eu la libération.
Et le deuxième cas, c'est que l'entreprise, elle va décider d'immobiliser ses charges et elle va les enregistrer comme les primes dans le compte 273, frais d'émission et primes de remboursement des obligations. Comme ça, elle aura la possibilité de reporter cette charge, cette commission, sur plusieurs exercices, comme pour la double prime dont on a parlé tout à l'heure. D'accord? Donc, on a travaillé maintenant les deux premières étapes, la souscription et la libération. Alors, il se peut que dans les exercices, on passe directement à l'étape de la libération sans passer par le compte obligataire et sans passer par la souscription. Donc, dans ce cas, il faut directement passer l'article et le fait qu'on a déjà directement encaissé l'argent auprès des prêteurs de l'entreprise. OK? Ben, alors, قلنا donc هما 4 étapes. Donc l'étape souscription, libération, خدمناهم ça y est. Donc عدلنا توا l'étape de l'écriture au moment de l'inventaire, ça veut dire au 31/12 de chaque année, là où l'emprunt il est toujours vivant. Ça veut dire si l'emprunt il sera remboursé par exemple sur 4 ans, on va avoir 4 enregistrements sur les 4 dates d'inventaire des 4 années précitées. Ça veut dire chaque 31/12, il va y avoir une écriture. Et ça va être bien sûr les mêmes écritures, mais il y a seulement les montants qui vont changer et je vais vous expliquer comment. Alors ensuite, on va parler bien sûr du moment du remboursement. Qu'est-ce qu'on va enregistrer dans notre journal? Donc, Tawa, on va plutôt se concentrer sur les écritures qui seront passées au moment de l'inventaire. Donc, j'espère que vous allez vous être plus concentré à l'étape de l'enregistrement au moment de l'inventaire parce que c'est un petit peu délicat. Ben, alors, je vais vous expliquer maintenant qu'est-ce qui va se passer au moment de l'inventaire. Alors, au moment de l'inventaire, ça veut dire le 31/12 de chaque année des années de remboursement, l'entreprise, elle doit travailler sur trois valeurs différentes, ou elle a trois écritures différentes. Alors, ces trois écritures concernent tout d'abord les échéances de paiement du principal de l'emprunt obligataire. اللي هي سميناها احنا au niveau des tableaux d'amortissement les amortissements والا grand A c'est le montant du principal. خاطر احنا نعرفوا اللي chaque année l'entreprise elle va payer une annuité. L'annuité هذيك elle est constituée d'un montant grand A اللي هو l'amortissement ou le principal plus les intérêts. Alors, les deux écritures l'oulanine à la date de l'inventaire, ça concerne l'oulania, elle concerne grand A, ou elle concerne les intérêts et les huma grand I. Alors, pour les montants des amortissements, les huma grand A, on appelle l'écriture inventaire relative à grand A la régularisation de l'emprunt, ou on appelle ça aussi le reclassement des échéances. Bien sûr, je vais les expliquer بالوحدة بالوحدة. Donc, أول écriture في la date de l'inventaire, c'est le reclassement des échéances اللي هما grand A. Alors, في الكا اللي باش نخدم عليه أنا توا, je vais travailler dans le cas simple اللي هو le cas de l'amortissement constant. يعني, je vais supposer que le remboursement, il va se faire par amortissement constant, mais ce qui va suivre et les écritures qu'on va passer, elles seront les mêmes que ce soit dans le cas des amortissements constants ou bien dans le cas des annuités constantes. بالنسبة le remboursement in fine, il va y avoir seulement la régularisation des intérêts et on ne va pas parler de reclassement des échéances. Ok? Ben, concernant l'emprunt lui-même. Alors, une troisième écriture de régularisation sur laquelle on va travailler aussi, les frais d'émission et de remboursement de l'emprunt, les 15 000 et les 1 500 اللي باش تاخذهم البنك à commission bancaire. Et donc, زادا باش نخدموا لهم la résorption نتاعهم, يعني كيفاش كل عام باش ناخذوا منهم une partie les charges هذوكم وباش نحطوهم في الريزولتا de l'exercice وباش نحيوهم من البيلان. Donc, تنشوفوا بالضبط comment on va faire ça. Ben. Alors, puisque je vais travailler sur l'exemple de l'amortissement constant, donc le tableau d'amortissement. Et l'emprunt il est remboursé par amortissement constant. Juste pour vous rappeler les valeurs. Donc, 100 000 obligations au début de l'année, la valeur nominale, le calcul de l'intérêt.
وقلنا زاده اللي في الكام تاع الرامبورسمون باغ امورتيسمون كونستون اول ايتاب نبداو بها هي لو نومبر دي زوبليغاسيون اللي باش نرجعوهم كل عام، وك النومبر دي زوبليغاسيون هذوكم بيسكو هو لو نومبر داني سي 5 ans هما يطلعوا 2000 اوبليغاسيون باغ an. لي 2000 هذوكم احنا اون فا لي مولتيبليي باغ لا فالور دو رامبورسمون اللي هي 11 دينار. دونك كل عام لونتربريز باش ترجع غرانتا اللي هي 22000. داكوغ. لو كان جينا باش نخدموا على لانويتي كونستانت باش يكونوا لا سول ديفيرونس انهم لي زامورتيسمون باش يتبدلوا من العام للعام، انت والنومبر دي زوبليغاسيون كون فا رومبورسي باغ اني، مي سينون لي زيكريتور و لي انregistrements راهم باش يكونوا لي ميم. وهذه هي دونك لانويتي اللي pour la calculer à chaque fois احنا on va prendre les intérêts et on va les ajouter aux amortissements de l'année. Ben. Alors puisque donc le tableau هذايا هو فيه 4 années de remboursement. Donc, je vais commencer par travailler par la première ligne de ce tableau. D'accord? Et on va voir les autres lignes, ça va être la même chose, sauf que la valeur des intérêts, où le principe, il est le même. Donc, pour moi, je vais commencer par travailler, voilà, je vais travailler seulement sur la ligne numéro 1. Donc, je vais défiler les diapos. Donc, la ligne 1, les intérêts, هما 8 ملايين, ou l'amortissement, اللي هو باش يقعد هو بيدو في les années كلهم 22000. Donc, les intérêts 8 ملايين, l'amortissement 22000. ومن بعد كي نشوفوا من بعد les autres lignes يقعد ديما l'amortissement 22000، اما les intérêts ملي كانوا 8 باش يوليو 6 ملايين و400، 4 ملايين و800، 3 ملايين و200 ومليون و600. اتوا نشوفوا هذوما لي فالور. علاش نحبكم تتذكروهم؟ على خاطر هما الكل اللي باش نستعملوهم في لي دات دو لانفونتير. D'accordo? Donc, on retient I, la première année, 8 ملايين, grand A, la première année, 22000. باهي؟ يا سيدي. هات نفهمو توا الحكاية متاع le reclassement des échéances. Donc, باش نبداو توا ما باش نتلهيو كان بالجراند A اللي هي في الكام تاعنا قلنا elle est égale à 22000. باهي؟ alors هات نحطو توا l'axe du temps قدامنا. Alors, si vous vous rappelez, l'emprunt il a été émis le premier 4 de l'année N. Je vais supposer qu'à la même date, il va y avoir libération. Ça veut dire, ça y est, خذينا الفلوس وعندي في الكريدي متاع الجورنال متاعي le compte emprunt obligataire. يعني عندي un compte de dette اللي هو محلول واللي هو c'est le compte 161 كان تذكروا. Le compte 161 هذاك, c'est un compte qui commence par 16, donc ça constitue un emprunt à long terme, puisque باش نخلصوا على 5 سنين. باهي. وقتاش توا باش يصير أول remboursement de la dette هذيا ولا وقتاش أول مرة باش نبدأ نخلص؟ أول مرة باش نبدأ نخلص هو le 1er avril N+1 العام اللي بعد. Donc أنا je vais payer mon emprunt obligataire chaque 1er avril de chaque année sur les 4 années suivantes. Donc je vais payer le premier 4 N+1, le premier remboursement اللي هو متكون من l'annuité اللي هي 30000 كان تذكروا في التابلو لا بروميير ليني. علاش العام الاول انا باش نخلص 30 مليون كاملين؟ على خاطر لانتيغي 8 ملايين والامورتيسمون 22 مليون. دونك لو بروميير 4 دو لاني N+1 جو في بايي 30000 دانويتي. باهي. ما يهمنيش توا انا في الانويتي كامله، انا نحب نتلهي كان بالغرانتا اللي هي لامورتيسمون تاع العام الاول اللي قلنا 22000. باهي. Alors, le premier 4 de l'année N, خذينا القرض, ça y est, خذينا l'emprunt متاعنا, كي نوصلوا توا للدات متاع 31/12 de l'année N, ما تنساوش اللي احنا أول مرة باش نخلصوا c'est le 1er avril N+1, le comptable, il va préciser dans ses écritures d'inventaire que avec 22000 الأولانيين اللي باش نخلصوهم le premier 4 ما عادش باش يوليو à long terme، ما عادش باش يقعدوا في الكونت 16 اللي هما فيهم الديون à long terme. علاش؟ على خاطر في الدات متاع 31/12 مازالونا كان 3 شهور وباش نخلص هاك 22000. دونك هاك 22000 الاولانيين باش نحيوهم من لي زامبران à long terme وباش نحطوهم في لي زامبران à court terme.
يعني باش نبدلوا لهم الكلاس نتاعهم، هذاك علاش يسمى ان ريكلاسمون. نعاود، خذينا القرض لو 1 افريل، اول مره باش نخلص لو 1 افريل نتاع العام اللي من بعد. لو 1 افريل نتاع العام اللي من بعد باش نخلص 22 مليون امورتيسمون بخلاف لي زانتيغي. حاجتي توا كان بالامورتيسمون. كي نخلط انا توا الدات نتاع الانفونتير لو 31 12، يلزم الكونتابلي يفيقنا ولا يقول لنا اللي راهو مازالوا 3 موا برك وباش نخلصوا اك 22 مليون. سافو دير اك 22 مليون اللي كانوا مقيدين في الامبران اوبليغاتير اللي هو سيت ان امبران ا لون تيرم، راهو باش يخلص بعد 3 شهور برك. دونك ولات الدين هذاك نتاع 22 مليون باش يخلص ا كور تيرم. دونك هذاك علاش اون فا ريكلاسي باش نبدلوا له بلاصتو. دونك هاو كومون اون فا انregistrer le reclassement. Donc, selon la première ligne du tableau, A égale à 22 000. Cet amortissement sera payé le premier 4N plus 1. Donc, à la date de l'inventaire, il sera reclassé parmi les dettes à court terme. Comment on va enregistrer ça? C'est là ياسر الحكاية. انتم تتذكروا كي خذينا لومبران ولا كي قيدنا لومبران اول مره، قيدناه في الكريدي، مش كتبنا لهنا امبران اوبليغاتير. من الاول قيدناه في الكريدي، سي اون ديت اي سي اون ديت ا لون تيرم. هاك لومبران اوبليغاتير هذاك تاو باش نقص منه 22000 ونقيدهم في 50. 50 ce sont les emprunts à court terme. Chesmo le compte, c'est le compte 505 qui s'intitule Échéance à moins d'un an sur emprunt non courant. Ça veut dire que le 31/12 راني وليت نعرف اللي انا عندي دين، اما راهو دين à court terme خاطر اك 22 مليون باش نخلصهم بعد 3 شهور برك. Et cette opération, on va la refaire toutes les années. Le 31/12 N نقيدها، le 31/12 N plus 1 نقيدها، N plus 2 نقيدها حتى نخلط الآخر انفونتير. إذا كان جينا احنا لامورتيسمون نتاعنا ماهوش كونستون أما لانويتي الي كونستانت، يعني باش يولي عندنا لا بروميير اني A1، la deuxième année à 2, la troisième année à 3. Donc les 22 000 هذوكم باش يتبدلوا. العام الاول ما نعرفش قداش عندي امورتيسمون، العام الثاني، العام الثالث. Donc il suffit نرجع للتابلو d'amortissement pour le remboursement par annuité constante ونمشي ناخذ le grand tas اللي هو l'amortissement تاع كل عام. D'accord? Donc هذه la première opération d'inventaire تسمى le reclassement. Alors توا بعد ما خدمنا لو ريكلاسمون نتاع الأ سايي خدمناها، توا باش نتلهاو باللي زانتيغي اللي هما غرانتي. اللي هما لي زانتيغي هذوما كيما نعرفوا راهم يمشيو وينقصوا، خاطر ديما ils sont calculés sur la valeur nominale اللي هي تمشي وتنقص خاطر كل مرة نخلصوا شوية احنا بالكريدي متاعنا. دونك لي زانتيغي سون دي زانتيغي ديكرواسون. وكان تتذكروا كان نرجع لكم التابلو لهنا، هاكا عندنا لي زانتيغي هاكم. العام الاول 8 ملايين، 6 و4، 4 و8، 3 و2 مليون و600. الوغ توا انا باش نتلهي بالليني الاولانيه، ومن بعد نقول لكم اللي pour le reste des années c'est le même principe, seulement les valeurs هما elles vont changer. به يا سيدي توا qu'est-ce qu'on va faire avec les intérêts et c'est quoi le problème qui se pose à la date de l'inventaire. به يا سيدي نحكيو على الريغولاريزاسيون دي زانتيري. الوغ كيما العاده باش نحط لكم لاكس دو طون. الوغ لاكس دو طون هذايا نذكروا بيه اللي لا ليبراسيون صارت لو 1 افريل. لو بروميير رامبورسمون اللي فيه لانويتي متكونه من 22000 اللي حكينا عليهم سايي ما عادش باش نجبدوا عليهم، اما فيهم انتيري 8 ملايين. الوغ اشنو توا باش يصير في الكا هذايا؟ باهي الوغ هات نفهموا توا شمعنتها لانتيغي 8 ملايين اللي هو لانتيغي نتاع العام الاول. كاسكو سا فو دير؟ سا فو دير كو مادام لونتربريز هي متمتعه بالفلوس نتاع العباد اللي سلفوها، تسمى قوش عليها كاريتهم الفلوس هذوكم، راهي يلزمها تخلص عليهم انتيغي. لانتيغي هو الكريم تاع الفلوس. باهي هالكريم تاع الفلوس هذا اللي احنا في العام الاولاني لقيناه 8 ملايين، هو الكريم تاع قداش من شهر؟ هو الكريم تاع 12 شهر من الدات اللي بدينا ناخذه في القرض حتى للبروميير رامبورسمون.
المشكل شنو تو اللي هلا 12 شهر هذوما اللي احنا كايرين الفلوس ب 8 ملايين فيهم 9 شهور في لاني ان على خاطر خدينا القرض لو 1 افريل. دونك من 1 افريل ل 31 12 فما 9 شهور برك. الثلاثة شهور الاخرين باش يجيو في لاني ان بلس 1. دونك شي يلزمنا نعملو في الكا هذايا؟ احنا نعرفو اللي لي شارج اي لي برودوي هذايا حكيت عليهم في دي فيديو بريسيدونت كي خدمت على لي زيكريتور دو كلوتور. نعرفو احنا اللي كل عام في الكونتابيليتي راهو سيباري من العام اللي بعده. فاش سيباري في لي شارج وفي لي برودوي. يعني كل عام يتحمل مسؤوليته في لي شارج ويتمتع باللي برودوي نتاعو. دونك كي نقولوا كل عام يعني يلزمني انا نفرق ما بين لاني ان اللي باش توفى بعد 9 اشهر ومن بعد نقول راهو لي 3 موا اللي فيهم بقيه معناتها لانويتي راهم il concerne n plus 1. يعني هذه لاني ان ولهنا رانا باش نكونوا دخلنا في n plus 1. Ça veut dire quoi? Ça veut dire اللي la charge d'intérêt اللي هي 8 ملايين راهو فيها بارتي تخص العام الاولاني لاني ان وفيها بارتي تخص العام الثاني. دونك يلزمنا نفرقوا ما بيناتهم. داكوغ ولا يلزم كل عام يتحمل مسؤوليته في اللي شارج نتاعو ما ندخلوهمش بعضهم العوام. انا سي فري باش نخلص لو 1 افريل 8 ملايين اما راهم 8 ملايين اللي باش نخلصهم لو 1 افريل دو ان بلس 1 راهم فيهم 9 شهور انتريس نتاع ان و3 شهور نتاع الان بلس 1 اكاهو. داكوغ باهي كيفاش باش نعملو تو بور كالكولي لي زانتيغي نتاع كل عام؟ دونك ناخذ لا فالور دو لانتيغي نتاعي اللي هما في العام الاول 8 ملايين et je vais calculer I1 نتاع N. كيفاش؟ je vais multiplier les 8000 par 9 divisé par 12. يعني كان أنا je vais calculer les intérêts نتاع كل شهر على 8 ملايين هذوكم باش نقسم 8 ملايين على 12. إذا كان l'année N elle va supporter 9 mois d'intérêt je vais multiplier par 9 et je vais trouver que l'intérêt نتاع العام N راهو 6 ملايين ماك 8 واللي يقعدوا دونك 8 ملايين في 3 على 12 ولا 8 ملايين الا 6 اللي هما 2000 هذوكم راهم سو سون لي زانتيغي نتاع N بلس 1. سي لي زانتيغي نتاع العام الاول اللي يخصوا N بلس 1. داكوغ باهي شنو نعملو دونك لهنا؟ dans ce cas on va associer à l'année N. Donc, puisque on est le 31/12/N في أول date d'inventaire, donc مازلنا في عام N. في العام N يلزم نلصقولو لي زانتيغي نتاعو. ما نقعدش نستنى حتى نهار الخلاص باش نقيد لي شارج فينانسيير خاطر نهار الخلاص باش نبداو دخلنا في N بلس 1. دونك في N باش نلصقلو لي زانتيغي نتاعو باش نقيد له دونك شارج 65 اللي باش تتقيد في الريزولتا نتاع لاني ان 6 ملايين اللي يخصوا لاني ان. مي كوم احنا اون فا با بايي هاللي زانتيغي هذوما تو باش نقول اي ها مثالوهم لي لي زوبليغاتير. دونك باش نحطهم في كونت دو ديت à court terme اللي هو le compte 508. Le compte هذايا s'appelle les intérêts courus. Donc les intérêts courus شنو معناتها ce sont des intérêts اللي هما يخصوا العام هذا ما مازلنا ماناش باش نخلصوهم تو. et les dettes ما عندهمش مشكل ما ياثروش على الريزولتا دو ليكزارسيس معناتها باش نقيدهم توا ونخلصهم من بعد. هذاك ما يقلقنيش au niveau du résultat خاطر نعرف اللي الريزولتا n comment on le trouve c'est les produits de l'année n moins les charges de l'année n. donc ما يدخل في الكالكول نتاع البينيفيس ولا البيرت كان les produits et les charges. avec علاش هنا حطيناها لا شارج اللي هي لو كونت 65 دونك سي لا كلاس 6. كي نجي نخدم الريزولتا نتاع ان باش نلقاهم هكا السيميل هذوكم موجودين نتاع لا شارج دو لاني ان يكون لاني ان تحمل مسؤوليته في لي شارج نتاعو. اسكو سي كلير؟ الوغ كي نتعدى توا للعام اللي من بعد شنو باش نعمل؟ لي زانتيغي كورو هذوما باش نسولديهم اي باش نقول راني باش نخلصهم. d'accord et cette opération on va la faire chaque année. Ça veut dire le 31/12 N plus 1 شنو باش يصير
كان تتذكروا لو 31 12 ان بلس 1 باش نوليو نحكيو على لي زانتيغي نتاع ان بلس 1 اللي هما قبيله وريتهم لكم في التابلو 6 ملايين و400. هاك 6 ملايين و400 نشوف انا هما متاع ال n بلس 1 وانا هما متاع ال n بلس 2. نضربهم في 9 sur 12 باش نلقى متاع ال n بلس 1 ونضرب 6 ملايين و400 في 3 sur 12 باش نلقى les intérêts متاع n بلس 2. وكل عام je vais refaire la même chose. Donc هذه تسمى l'opération de régularisation des intérêts. باهي يا سيدي. دونك شنو عملنا حتى لتو كي نرجع انا les trois écritures متاعي. دونك احنا حتى لتوا عملنا le reclassement des échéances des grands tas les parties اللي باش يخلصوا خرجناهم من long terme حطيناهم في الديون à court terme في الكونت échéance à moins d'un an هكا اسمه الكونت à moins d'un an sur emprunt non courant وخرجناهم من les emprunts obligataires. les intérêts كيف les intérêts قسمناهم كل عام يتحمل مسؤوليته في لي زانتيغي نتاعو. دونك شنو اللي قعد لنا توا في لي زيكريتور دانفونتير قعدوا لنا اكل لي دوبل بريم هذوكم اللي احنا مقيدينهم في الفري ديميسيون اي بريم دو رامبورسمون دي زامبران اللي هما هما. دونك هما بريم ديميسيون معناتها لا دوبل بريم طلعناها عملنا 11 moins 9,5 fois 10 000 obligations لقيناها 15 مليون. وش خذينا الكوميسيون اللي باش تاخذها البنك اللي هي 0,15 fois 10 000 لقيناها 1500. Donc les frais d'émission et les primes de remboursement de l'emprunt s'élèvent à 16 500 en tout et pour tout. Alors هاكا انا باش ما نقعدش كل مره نكتب فيها كامله فري ديميسيون اي بريم دو رامبورسمون دي زامبران. هاكا جينيرالمون احنا نكتبوها اف او اي بي ار او دونك فري ديميسيون اي بريم دو رامبورسمون دي زامبران. Alors on va voir maintenant comment les frais هذوما اللي هما موجودين في les autres actifs non courants في البيلان كيفاش باش نعملوا لهم ريزوربسيون وباش نقعدوا نقصوا فيهم بشويه بشويه من البيلان تاعنا حتى يتنحاو كومبليتمون. باهي Alors, comment on va faire ça? Alors, les frais d'émission et primes de remboursement des obligations, on peut les résorber ou les amortir selon deux méthodes. Soit on va les résorber sur la durée de l'emprunt. يعني ناخذ le montant تاع les frais d'émission تاعنا اللي هما 16,500 وبيسكو احنا l'emprunt تاعنا باش نخلصوه على 5 سنين. Donc on va diviser les frais d'émission et primes de remboursement على 5 وكل عام باش نقيد الدوتاسيون تاعي dans le même compte. bien sûr ترجعوا les vidéos نتاع les amortissements et les résorptions تتذكروا كيفاش نعملوا les résorptions. رانا on résorbe directement dans le compte lui-même معناتها نقيد في الديبي دوتاسيون وفي الكريدي le même compte معناتها ما نحلش كونت اسمه amortissement des frais كيما pour les charges à répartir et pour les frais préliminaires. d'accord. المهم قديش انا كل عام باش نعمل ريزوربسيون كان يقول لك au prorata de la durée de l'emprunt ولا par fraction selon la durée de l'emprunt وقتها باش ناخذ les frais نتاعي ونقسمهم على الدوري تاع l'emprunt وكل عام لو مونطون اللي باش نلقاه هذايا هو بيدو باش نعاود نحطو dans le même compte. باش نوريكم الجورنال. alors هاكم 16 000 sur 5 donc le montant هو 3 ملايين و 300. donc كل 31 12 de l'année N باش نقيد في الديبي dotation aux amortissements des primes de remboursement اللي هو نمرو 6861 تنجم تحط 8 سنين dotation aux amortissements. et je vais créditer le compte frais d'émission et primes de remboursement اللي هو 273 باش نقص منه 3 ملايين و 300. et je vais refaire cette opération et cette écriture tous les 31-12. donc 31-12 N باش نقيد 3 ملايين و 300 الأولانيين. 31-12 N plus 1 la même chose. 31-12 N plus 2 la même chose. N plus 3 la même chose. N plus 4 la même chose. حتى نحي les 16 500 complètement من الكونت frais d'émission et primes de remboursement de l'emprunt اللي كانت تذكروا احنا كي حطيناهم اول مره رانا حطيناهم في الديبي les frais d'émission. donc كل عام je vais créditer شويه منهم اللي هو le 1/5. donc هذيا c'est la façon la plus facile. c'est le remboursement selon la durée de l'emprunt. توا la façon la plus délicate هذيا توا أصعب partie في les emprunts obligataires. ركزوا معايا مليح اللي هي وقت اللي يقولك رانا on ne va pas
résorber les frais متاعنا selon la durée de l'emprunt, mais on va les résorber au prorata des intérêts courus. شمعناتها au prorata des intérêts courus؟ معناتها قداش كل عام باش نخلصوا انتيغي، مش باش نخلصوا انتيغي، قداش كل عام باش يتحمل انتيغي، سي بلو جوست. قداش كل عام باش يتحمل انتيغي متاع l'emprunt obligataire divisé par le montant total des intérêts. كي نلقى البورسنتاج هذاك، كل عام باش نلقى بورسنتاج ماهوش كيف العام اللي قبله، خاطر كل عام عنده دي انتيغي ديفيرون. نقسم لي زانتيغي متاع كل عام على الانتيغي توتال باش نلقى ان بورسنتاج. هاك البورسنتاج هذاك جو في لو ملتيبليي بار لو مونطون متاع لي فري اي لي بريم اللي هما 16 مليون و500. في عوضك 3 ملايين و300 اللي هما فيكس كيما الكام تاع قبيله. توا باش نولي كل عام باش نخرج قداش يمثلوا لي زانتيغي متاع العام هذاك بارابور لي زانتيغي الكل في الكل. نلقى ان بورسنتاج اي لو بورسنتاج هذاك هو اللي باش نعرف بيه قداش انا جو في ريزوربي فري هاك العام هذاك. Allez, je vais vous expliquer comment on va faire les calculs. Allez, concentrez-vous. أول حاجة ساعة نبدأ بيها نرجعكم للإكزامبل للتابلو متاعنا دامورتيسمون اللي هو هذا، باش نشوفوا لهنا اللي هيا لا كولون متاع لي زانتيغي 8 6 4 اتسيتيرا، اي لو مونطون توتال كي نجمعوهم لي زانتيغي هذوما يطلعوا 24000. دونك هذاك اش معناتها ديفيزي بار لو توتال دي زانتيغي. لو توتال دي زانتيغي نمشي دونك للتابلو متاع لامورتيسمون متاعنا هاكا، نمشي للكولون متاع لي زانتيغي ونعمل التوتال متاعها في الكام متاعنا باش يطلع 24000. الوغ باش نشوفوا توا كيفاش باش ناخذوا لانتيغي متاع كل عام. دونك ماناش باش نعملوا 8 ملايين على 24 مليون، 6 ملايين على 24 مليون. ونتصوري انتم فهمتوا علاش، على خاطر 8 ملايين هذوكم راهم مقسمين ما بين ان و ان بلس 1. 6 ملايين و400 مقسمين ما بين ان بلس 1 و ان بلس 2. واحنا ماشيين الوغ احنا شنو نحبوا نشوفوا لانتيغي متاع الان قداش، مش لي زانتيغي اللي باش نخلصهم في لو بروميير كات قداش، اما قداش لاني ان متحمل انتيغي، قداش لاني ان بلس 1 متحمل انتيغي اي انسي دو سويت. الوغ المهم نشدو توا اللي احنا اون فا ديفيزي ديما بار 24000 اللي هو سي لو توتال دي زانتيغي، وهيت نشوفو توا قداش كل عام باش يتحمل انتيغي، ماك 8 وماك 6 ملايين و400 اي انسي دو سويت. الوغ هذه لا بارتي لا بلو ديليكات. نعاود كان تفهم هذه ان برانسيب سي بون، لامبران اوبليغاتير ما عادش يولي عندك فيه حتى اشكال. باهي يا سيدي نرجع لكم لاكس دو طون اللي باش نخرج منه التابلو اللي باش نشوفوهم بعد الفوقاني. الوغ غير نذكركم تاو العام الاول قلنا لاني ان ديما ساعه لهنا فما 9 شهور وهنا فما 3 شهور، هنا فما 9 وهنا فما 3، هنا فما 9 وهنا فما 3. دونك ديما نلقاو احنا ما بين الدات والدات نتاع لي رومبورسمون اللي هما لو بروميير كات ديما نلقاو رواحنا مقسمين ما بين دو زاني ديفيرونت. دونك قبيليك شنو عملنا في العام الاولاني؟ خذينا 8 ملايين ضربناهم فوا 9 سور 12 لقينا 6 ملايين، وضربناهم فوا 3 سور 12 لقينا 3 ملايين. باهي هال6 ملايين هذوما وهال3 ملايين كيفاش مقسمين في العوام؟ خلنا نحكي لكم باش تفهموا خير. الوغ قلنا 6 ملايين هذوما راهم تابعين لاني ان، اما 2 ملايين هذوما راهم هذيا هايكا منا لنا هذي بكلها ان بلس 1. داكوغ دونك 2 ملايين اللي قاعدوا ماك 8 هما تابعين ان بلس 1. كي نمشي توا للانتيغي متاع العام الثاني نجبدها من التابلو نلقاها 6 ملايين و400 في ان بلس 1. باش نقسمها كي نضربها فوا 9 سور 12 باش نلقى 4 ملايين و900، ويقعدوا 1600 اللي هما فوا 3 سور 12 نحكي على 6 ملايين و400. دونك هاك 6 ملايين و400 هذوكم منهم 4 ملايين و800 تابعين ان بلس 1 هاكا احنا لهنا في ان بلس 1، ويقعدوا 1600 تابعين هذه سي ان بلس 2 راهي.
دونك 6 ملايين و400 فيهم 4800 تابعين ان بلس 1 و 1600 تابعين ان بلس 2. دونك كي نجي نشوف توا قداش تحمل لاني ان انتيغي، باش نلقاها تحمل 6 ملايين برك. كي نجي نشوف البورسنتاج باش نعمل 6 ملايين على 24 مليون. لاني ان بلس 1 متنا قداش متحمله لانتيغي اللي متاعها هي متاع الان بلس 1، ما يهمنيش في وقتاش باش نخلصهم. باش نلقى فما 2000 اللي جبدناهم ب 8 ملايين تاع 3 شهور، وباش نلقى كل 4 ملايين و800 اللي جبدناهم ب 6 ملايين و400. يعني لاني ان بلس 1 لي زانتيغي اللي تابعينه هما 2000 بلس 4800 يطلعوا 6800. كي نحب نعرف لو بورسنتاج دونك باش نعمل في لاني ان بلس 1 6 ملايين و800 على 24 مليون. نمشي لاخر اكزامبل باش تفهموا بيه. العام الثالث توا كي نمشي للتابلو دانويتي باش نلقى اللي لانتيغي نتاع العام الثالث هو 4 ملايين و800. ال 4 ملايين و800 التسعة شهور اللي تابعين الان بلس 2 هما 3 ملايين و600، والثلاثة شهور متاعهم راهم تابعين ان بلس 3. دونك قداش لي زانتيغي متاع ان بلس 2؟ فما ال 1600 اللي جبدناهم من 6 ملايين و400 وال 3600 اللي جبدناهم من ال 4 ملايين و800. كي نجمعوهم مع بعضهم يجيو 5 ملايين و200. دونك البورسنتاج متاع لي زانتيغي دو لاني ان بلس 2 باش يكون 5 ملايين و200 ديفيزي بار 24000. Voilà. Donc, c'était juste pour vous expliquer. Comment on présente le tableau اللي باش نخرجوا منه قداش كل عام باش نعمل résorption des frais d'émission et des primes de remboursement. Alors, bien sûr, la présentation des tableaux, elle peut différer d'un enseignant à un autre. Alors, بالنسبة ليا comment je l'ai présenté. Alors, les intérêts, tableau قلنا ثم 8 ملايين تابعين لاني ان هذوما جبتهم من التابلو دامورتيسمون. فما 6 ملايين و400 في الان بلس 1، 4 ملايين و800 في الان بلس 2، 3 ملايين و200 في الان بلس 3 و 1600 في الان بلس 4. دونك التوتال متاعهم هو 24000. الوغ هذايا ال 24000 هما اللي ديما باش نقسموا عليهم من بعد باش نخرجوا لو بورسنتاج. باهي كومون ماتنون on va ventiler les intérêts. اش معناتها on va les ventiler؟ معناتها باش نعطيو كل عام les intérêts متاعو اللي تابعينه. دونك العام الاول كان تتذكروا قبيله فك عملنا لاكس دو طون، العام الاول هو ما يتحمل كان 6 ملايين اللي هما 8 ملايين فوا 9 سور 12. العام اللي بعده تو باش يقعدوا بقيه 8 ملايين اللي هما 8 ملايين فوا 3 سور 12 بلس 6400 فوا 9 سور 12 يطلعوا 6 ملايين و800. العام الثالث 6 ملايين و400 هذوكم نضربوهم فوا 3 سور 12 يعني البقيه متاعهم في لاني ان بلس 2، وباش ناخو اكد 9 شهور متاع ال 4800 يطلعوا 5200. نلقى روحي باش نخلط للان بلس 5 على خاطر اكل 1600 الاخرانيين متاع العام الاخراني في التابلو دامورتيسمون باش نلقاوه نضربوهم فوا 9 سور 12 هذوكم تابعين ان بلس 4، وباش يقعدوا لي 3 موا الاخرانيين تابعين الان بلس 5 دونك باش يطلعوا 400. D'accord? Voilà, donc il faut juste retravailler l'exercice باش تتذكروا كيفاش يتخدم. Allez, ensuite, qu'est-ce qu'on va faire? Une fois خرجنا les intérêts ventilés par année, نوليو وقتها باش نقسمو directement par 24000. Donc 6000 sur 24000 تخرج لنا 0,25. 6800 par 24000 تخرج لنا 0,28333. 5000 sur 5200 sur 24000 3600 par 24000. هذم الكلهم باش نخرجوا منهم les pourcentages هذوما les 0,25 0,28 etc. توا قداش الدوتاسيون نتاع كل عام بالنسبه للي فري؟ من الاول العام الاول باش ناخذ 16500 باش نضربها في 0.25 هو التو هذايا، ومن بعد 16500 باش نضربها في 0.800 في 0.2833، ومن بعد دونك باش نلقاها 4675. العام الثالث باش نضربها 16500
في 0.21 بعد في 0.15 في 0.08 وفي 0.016. دونك باش نلقى لي دوتاسيون دو شاك اني، يعني كل عام قداش باش نقص قداش جو في ريزوربي ولا امورتير لي فري هذوما. باش نلقى العام الاول 4124، العام الثاني 4600 كالك. دونك كل عام عندي دي ريزوربسيون كي سون ديفيرونت. داكور. دونك كي نمشي توا الوغ خليه لكم شويه si vous voulez faire une capture d'écran. Voilà. Donc كي نمشي توا للجورنال متاعي نفس l'écriture متاع tout à l'heure, juste le montant باش يكون au prorata des intérêts. Donc باش نقيد نفس الكونت dotation aux amortissements des primes de remboursement des emprunts, puisque انا je suis في العام الاولاني دونك باش ناخذ الفالور الاولانيه نتاع لاني ان اللي هي 16 مليون و500 فوا 0.25 اللي شفنا قبيليك كيفاش طلعناها. et on va créditer le compte frais d'émission et primes de remboursement des emprunts. العام الثاني le 31/12 de l'année N plus 1 شنو باش نكتب نفس l'écriture، اما وقتها ما نحطش 4125 اما باش نحط 4675. العام الثالث le 31/12 N plus 2 نعاود نكتب نفس l'écriture dotation aux amortissements frais d'émission في الكريدي ونحط 3,575 et ainsi de suite حتى نخلط العام الاخراني. Donc les écritures sont les mêmes mais juste les valeurs vont changer انتي والعام. Voilà. Donc كملنا توا نوصلوا لاخر écriture اللي هي à la date du remboursement et je vais supposer que je vais travailler sur le premier remboursement اللي باش يصير le premier 4N plus 1. Alors le premier 4N plus 1 qu'est-ce que je vais payer? Je vais payer ثلاثة حاجات اللي هما l'amortissement متاعي 22,000 اللي هو ديجا مقيد في 505 puisque انا عملت له reclassement. Les intérêts courus اللي هما les dettes d'intérêt نتاع 2000 العام الاولاني je vais les solder parce que je vais les payer et je vais enregistrer les intérêts نتاع العام الاولاني اللي هما les 6000 اللي هما les charges financières. يظهر لي قلبتهم هنا les écritures سامحوني. donc les intérêts courus pardon هنا مقلوبين les valeurs donc les intérêts courus هما كانوا 6000. donc هذه في بلاصة هذه وهذه في بلاصة هذه je m'excuse. donc en fait les intérêts courus هما 6 ملايين اللي قيدناهم احنا. خلينا نرجع لكم باش تتذكروهم. alors كي عملنا احنا la régularisation des intérêts كانت تتذكروا هاو شنو قيدنا شارج فينانسيير نتاع ان اما مازلنا ما خلصناهمش حطيناهم في لي زانتيري كورو اللي هما 6 ملايين. دونك وقت الغامبورسمون باش نخلصوهم هكا 6 ملايين بيسكو انا باش نخلص 8 الكل في الكل العام الاولاني. الثمانيه هذم شنو فيهم 6 ملايين نتاع لاني ان و2 ملايين نتاع ان بلس 1. داكوغ. دونك فوالا. دونك لي زانتيري كورو سامحوني لهنا 6000. D'accord, on va les solder, la dette. Et puis, il y a les charges financières متاع N plus 1 اللي هما متاع 3 شهور اللي هما les 2000. Donc, باش نخلص 3 حاجات. L'amortissement, les intérêts courus اللي هما الديون متاع l'année N puisque les intérêts باش نخلصهم كان توا كي نجمعهم بزوز ديجا يجيو 8 ملايين. D'accord. كي نجمع توا tout ce que je vais payer en principe باش نلقى le montant de l'annuité de la première année que je vais créditer par le compte banque. D'accord? Et كل عام au moment du remboursement on va enregistrer exactement la même chose. اللي باش يتبدل هو seulement les intérêts. كل مرة intérêt couru et charges financières باش تلقاهم متبدلين. و l'échéance à moins d'un an كان l'amortissement il est constant باش يقعد كيما الكا هذايا ديما 22,000. إذا كان l'amortissement بيدو il n'est pas constant كل عام باش نلقى le montant de l'amortissement اللي هو différent من اللي قبله.
فوالا هذايا هو لو شابيتر. الوغ نطلب منكم بربي سيل فو بلاي، اذا كان ثم شكون يحب نبعث له لو كور هذايا، نبعثه له باش ينجم يثبت مليح في لي فالور وكل شيء، او كي نعمل انا غلطه كيما لهنا في الكالكول انتم صلحوا بعد في الاوراق نتاعكم كان باش تخرجوهم، يبعث لي الميل نتاعو في الكومنتير، وانا جو في فوز انفويي لو شابيتر كامل كوم سا، دونك تنجموا انتم تراجعوا به بالكدا، وبربي نعاود ناكد كان ثم غلطه كيما هكايا هاو كصلحوا في البابيي نتاعكم كي تخرجوهم. Je vous remercie.